Ka sopite ho, Israel ten thildang tah Pathen abolpeh nau geldohnan, ipu Joshua ahin, ipu Samuel ahin, Saul natoh jiuvin, mite koma Pathen in ichunga thil kidang abol melchihna, chuteng le ahung hung ding phat hoa Pathen in eidinpi jiuve ti melchihna kituh ahi tia ana sei bangin, hiche gamgiphai Jesu Christa tahsan amite ho, Pathen in tuni chan geiya eipuinau, ikipanau kum 45 lhinna melchihna songpi, hiche songpi phatah a kitun banga, ahung hung ding khang ho jousea, tua peng nalai chate tute ho khang geiya, hiche gamgiphai khosunga Pathen houbung le khomite ho hi Pathen in dettah a atohpi jing, aumpi jing, melchihna ding le hetjingna dinga, hiche song hi tunia akikhom khomite le kekang a uma sopi cheng toh, keima Pakai lhacha, Pastor Lulkholen in, hiche song hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen mina hondohna inei ahitai. Hiche song hi ahin, alangton a sim u hitin. Gamgiphai Christian Church Independent. To God be the glory, 2001. Gamgiphai Christian Church Independent, celebrating 25th years of God's bountiful blessing. Silver Jubilee, 2001 to 2026. Theme, Thus far has the Lord helped us. First Samuel 7, chang 12. Dedicated by Pastor Lulkholen Khongsai, Chief Synod. Donated by Pastor le family. On 1st February 2026. Ana hi ga sim kit u hitin. Gamgiphai Christian Church Independent Women Society, 25th years Silver Jubilee, 27/5/2001 to 27/5/2026. Thanei pen Pakaiyin eipanpi jing un, Jacob Pathen chu eiho kiselna ahi jinge. Labu 46, chang 7. Anoiya hin hitin asun e. Abba Pathen in, Abba Pathen in eimupui jing tauhen. Gamgiphai Christian Church Women Society. Hiche song Pathen mapuina hetjingna le Pathen in amite adeh dia gamgiphai a cheng Jesu Christa tahsan mithengte ho amapuina melchihna le ahung lhung ding phat hoa hiche Pathen in alenggam lhung tahsa hiche khopi sung hi angailutna sangpen a adinpi jing ding vetsahna kituh hiche song hi tuni nisim khat aha bolte Pakai kum 2026 a hi hondoh ahitan. Hichun hiche hi amu jousen Pathen loupi kiphongdohna le Pathen loupi hetna jing in ikiti nom ahi. Ahinla koi tobang ham khat, lamchuna ham, ahilouleh kit ham, lungset sung asubal um ahile, Pathen in achungthu atan ding ahi, ti hi isei thei u ahi. Taona khat nei u hite. O Pathen, nachapa changkhat, Jesu Christa thisan a, Satan khut a kasuhchetnau a kona neilhatdoh nau, kum 2000 val ta jongle,